Dyma'r myfyrdod ar gyfer rhagfyr y cyntaf. Tyrdi weled a chredu yn y gwell gwel y gwair yn cysgu, ac yna cyhoeddan hi wrth y byd, wrth y beidi. Mathew 2, adnodau 1 i 10, a'r testyn heddiw yw'r adnodau yna. Yn ôl yr efengylwyr, roedd y doethion wedi teithio o'r dwyrain. Gwelsant y seren hynod a'i dilyn, ac wedi hir deithio daethant i Jerusalem. A'i cwestiwn i bawb a welsant yn y ddinas oedd, pa le mae'r hwnna anwyd yn frenin yr Iddewon. Does dim amheuaeth bod ei cwestiwn wedi peri cryn fraw a syndod i bobl Jerusalem. Ond os ydy datganiad y peri syndod i'r bobl, roedd o ddiddordeb mawr i'r brenin Herod, ac roedd hwnnw wedi gyffroi yn arw. Y dyn hwn, Herod, oedd brenin yr Iddewon ar y pryd, a phan glywodd fod un wedi ei enwi i fod yn frenin yr Iddewon, cynhyrfodd hynef yn fawr, oherwydd onid oedd perygl iddo golli ei orsedd a cholli ei safle o awdurdod. Chi wedi gweld sut mae gwleidyddion yn ymddwyn heddiw pan mae perygl iddyn nhw golli ei safle o awdurdod. Dyw llygredd ac amweddau ddim yn eiriau dieithr i'w clywed dyddi yma yn y newyddion. Does gan neb ohono ni fawr o ddim da i ddweud am Herod. Gŵr cas, dichellgar a drwg, dyna'n disgrifiad arferol o Herod. Ond, fel mae yna chydig o dda ym mhob dyn drwg, felly mae yna chydig yn Herod hefyd. Beth yw'r dywediad yna? Mae yna chydig o dda yn y gweithaf ohonom ac ychydig o ddrwg yn y gorau ohonom. Herod fawr oedd y teitl a roddwyd i'r brenin hwn. Fe ddaeth i amlygrwydd ac ennill ei bwer oherwydd iddo wneud ei hun yn ddefnyddiol i Rufain yn ystod gwrthryfel fu yn Israel cyn dyddiau'r Iesu. Dyna sut ydaeth Herod yn frenin, ac mewn un ystyr oedd yn heiddi'r teitl Herod fawr. Pam? Wel, yn y lle cynta, fydd yr unig frenin fu ar Balesteina a lwyddodd i gadw'r wlad yn un a chadw i fyw'n heddychlon. Rhyfedd o fyd yn dwe, o ystyried sefyllfa Palesteina heddiw felly. Y ddau ddyn allai wneud gwahaniaeth yno a dod â heddwch yn ôl ei record beth bynnag, yw Herod a Iesu Grist. Ni'n gyfarwydd â gweithredoedd da ar Iesu, ond oedd rhagor o'r unweddau yn perthyn i Herod te. Mewn amseroedd caled ar y bobl bu'n garedig wrthynt, a rhoi'r dreth yn ôl iddynt. Pan drawyd y wlad a newyn, tua 5 mlynedd ar 20 cyn Crist, gorchmynodd doddi ei lestri ei hunan a defnyddio'r air i brynu gwenith i'r rhai oedd yn newynu. Ond, ambell i fflach o ddaioni ac o garedigrwydd am ddangosau ambell dro yng nghymeriad Herod, eto mae'r casineb ar drygioni yn gorbwyso ei ddaioni o ddigon. Roedd Herod yn ddyn amheus iawn. Os oedd yn amau fod rhywun yn debygol o ddwyn neu awdurdod, roedd yn ei symud o'r ei ffordd. O dan ddylanwad yr amheuaeth yma, fe laddodd ei wraig a'i mam a 3 o'i feibion ei hunan am ei fod ofn ei bod yn amddwyn ei orsedd oddi arno. Byddai gŵr o'r fath heddiw yn cael ei ystyried yn rhyw fath o psychopath ac yn cael ei gloi yn brodmwr, mae'n siŵr. Os na drosedd waith, na lladd eich teulu eich hunan, ac o ystyried i Herod ladd ei deulu hunan mwyn cadw ei orsedd, mae'n hawdd deall ei deimladau a'i amheuon pan glywodd am enedigaeth un oedd i fod yn frenin yr Iddewon. Y peth cyntaf a wnaeth oedd galw'r holl archoffeiriaid ar ysgrifenyddion. Holodd hwy'n fanwl pa le y genid y baban yma. Cafodd ateb. Yn ôl y proffwydi sanctaidd ym Methlehem, Jwda. Yna eith ymlaen i ail gam, trwy alw'r doethion ato. Fe'i cyfarchodd a'i holi, cyn ei hanfon ar daith i Bethlehem gyda'r geiriau yma. Ewch ac ymofynnwch yn fanwl am y mad bychan, a phan gaffoch ef, mynegwch i mi, fel y gallw i finna i ddyfod a'i addoli ef. Dyma ran, wrth gwrs, ond rhan bwysig iawn, o'r hyn digwyddodd ym Mhalesteina ar y Nadolig cyntaf pan aned Iesu Grist.
Mae casineb Herod tuag at y newydd anedig yn amlwg ac yn ffactor bwysig yn y stori. Cyn gynted ac y ganwyd yr Iesu ym mhreseb yr anifail, gwelwn ddynion yn rhannu'n 3 categori neu 3 dosbarth, a hyd heddiw mae dynion yn dal i berthyn i'r 3 dosbarth hwnnw. Cynrychiolydd y dosbarth cyntaf o ddynion oedd Herod, a'r dosbarth hwnnw sydd yn dangos agwedd o gasineb tuag at yr Iesu. Roedd gan Herod ofn y baban anwyd y Methlehem. Roedd perygl fod y baban yn mynd i ymyrryd a'i fywyd, a'i safle, a'i allu, ac a'i awdurdod ef, ac felly ei fwriad oedd ei ladd mwyn ei symud o'r ffordd. Ond peidio neb a chredu mai dim ond Herod fyddai'n teimlo fel hyn. Mae digon heddiw fyddai'n fodlon dinistro'r Iesu oherwydd ei bod yn teimlo ei fod yn ymyrryd gormod yn ei bywydau. Fel Herod gynt, mae nhw am gael gwneud fel y mynent, ond nid yw'r Iesu am ganiatáu hynny. Dyma welwn gan rai anffyddwyr sydd y gyhoeddi negeseuon yn bychanu Crist ac yn gwneud hwyl am ben Duw. Hynny yw, y Duw nad ydynt yn gredu ynddo, ond yr un Duw maent yn beio am bopeth. Yn yr un modd mae rhaid bychanu stori Crist, ond nid y gwir yw fod croes hoelio Crist yn codi cwilydd ar ddynion, a'i fod yn dal i godi cwilydd ar ddynion. Rhaid i'r rhain geisio gwawdio'r atgyfodiad trwy ofyn am brawf yn nhermau daearol i'r fath beth ddigwydd. Ond wrth gwrs, gwirth ydoedd, a does dim eglurhad dynol i wyrth. Mae'n siŵr fod Paul wedi perthyn i'r dosbarth hwn unwaith, pan oedd yn dwyn yr enw Saul. Ond fe glywodd am ddiffyniad a phregeth Steffan, a gweld hwnnw'n marw. Ond fe ddaeth i'r casgliad fod Iesu yn gofyn gormod, ac y buasau'n ymyrryd gormod yn ei fywyd. Ar ei ffordd i Ddamascus, casineb oedd ynddo tuag at Iesu Grist. Dyma oedd agwedd yr awdurdodau tuag at yr Iesu wrth gwrs. I awdurdodau deml ar grefydd Iddewig roedd yn busnesu ac yn ymyrryd gormod o lawer. Felly roedd rhaid iddynt ei ddinistrio, a dyna'r rheswm dros ei groeshoelio. Ar hyd ei fywyd daearol, gwelodd yr Iesu yr ein ei gasau, a heddiw ceir rhai sy'n perthyn i'r un dosbarth yn union. Ffili gweld yr hinwedd yn yr hanes, neu gredu fod yr Iesu yn gofyn gormod. Credu fod yn ymyrryd gormod a'i bywyd hwy. Wel, mae'n hollol wir fod Iesu yn ymyrryd y mywyd dynion. Mae'n cynnig y ffordd iawn o fyw. Mae'n arddel carddiad am y ddeiant fel rhinweddau, yn dangos bod rhyfela'n anghyfiawn, yn dangos bod dyletswydd i warchod y tlawd a'r gwanaf mewn cymdeithas. Ydy, mae'n ymyrryd. Herod, Saul, awdurdodau'r deml, ceisio'r rhain i gyd ddinistrio'r Iesu yn ei tro. A diolch am gael cyhoeddi ar drothwyr nadolig iddynt oll fethu. Methodd Herod ei holl ymdrechion a'i gasineb. Dy her, ydy hiryn, hyd y fedd buost fyw mewn dychryn, ofni pob dirgel elyn, ofni roen yn fwy na'r un. Fe gynrychiolir dosbarth arall gan yr archoffeiriaid a'r ysgrifenyddion, sef y rhai sydd ag agwedd o ddifaterwch at yr Iesu. Daeth rhain i ateb cwestiynau Herod ac yna dychwelyd at ei gwaith a chario ymlaen heb falio dim yn hollol ddifater a difeind. Pryn fod angen dweud mai dyma'r dosbarth yma'r mwyafrif yn perthyn iddo heddiw, perchnogion y seddi gwag. Pobl nad yw gwyl yn adolig yn golygu dim iddynt bellach yn mwy na chyfle i fwyta a meddwi. Dyw'r rhain yn rhoi'r un funud i gofio geni gwaredwr byd. Gwyl lawen yw'r nadolig. Ie, ond i lawer aeth yn bopeth ond gwyl cofio'r Iesu. Mae yna gwestiwn priodol i'r dosbarth yma yn cael ei ofyn ym hynod gyntaf galarnad Jeremia yn y 12fed adnod. Ond nid yw hyn o bwys i chi sy'n mynd heibio. Sym ots ydych chi? Ac mae'n amlwg wrth ei hagwedd ei bod yn hollol ddifater ynglyn â'r Iesu. Mae dyn yn teimlo bod yr ysbryd yma yn bodoli ynglyn â phopeth heddiw, yr ysbryd difater yma. Sneb eisiau gwneud unrhyw commitment i ddim byd.
Sneb eisiau derbyn cyfrifoldeb am ddim byd. Sneb eisiau ymyrraeth o unrhyw fath yn ei bywydau. Rhyddid i wneud fel y mynant sy'n bwysig i bobl. Pidio gorfodi Cristnogaeth ar bobl. Defnyddio gwersi addysg grefyddol i ddysgu am grefyddau eraill. Iawn. Ond nid ar drail yn crefydd yn hunain. Ie, ond sneb yn becso beth bynnag. Difaterwch. Pobl ag enw crefyddol arnynt oedd ar archoffeiriaid ar ysgrifenyddion, ond eto, roedd eint yn hollol difater ynglyn â'r Iesu. Mae'r dosbarth ma'n bodoli o hyd, fel y tystiau cerdd enwog Stydet Kennedy, indifference. When Jesus came to Golgotha, they hanged him on a tree. They drove great nails through hands and feet and made a Calvary. They crowned him with a crown of thorns, red were his wounds and deep. For those were crude and cruel days, and human flesh was cheap. When Jesus came to Birmingham, they simply passed him by. They would not hurt a hair of him, they only let him die. For men had grown more tender, and they would not give him pain. They only just passed down the street and left him in the rain. Still Jesus cried, "Forgive them, for they know not what they do." And still it rained, the winter rain that drenched him through and through. The crowds went home and left the streets without a soul to see. And Jesus crouched against the wall and cried for Calvary. Difaterwch dyn, yn peri'r gwaredwr wylo dagrau drosto. Wrth edrych a phasio preseb Bethlehem yn addoli hwn, oes gyda ni'r gyts i ateb cwestiwn y proffwyd, ond i yw hyn o bwys i chi sy'n mynd heibio. Neu ydyn ni'n rhy brysur yn siopa nadolig. Mae'r awgrym yn gryf mewn un pennill o gerdd Tudur Dylan Jones i'r stryd fawr. Sŵn clychau o diliau'n dod, sŵn arian a sŵn herod. Yn iach i barch uwch y byd, am unau yma am enid, yn un ar nos, un ar neb, sy'n rhy brysur i breseb. Mae'n rhaid cyfaddau yn ein byd di-grefydd ni bod y mwyafrif llethol, hyd yn oed ar rhai gafodd ei dwy'n fyny ar stori'r genyn yr ysgol Sul, bellach yn rhy brysur i breseb. Mae un dosbarth ar ôl felly, ac fe gynrychioli'r dosbarth yma gan y doethion, hwy a syrthiasant i lawr ac a'i addolasant ef. Pan ddaeth rhai ni stabal Bethlehem, nid casineb na difaterwch oedd yn ei calonau, ond addoliad. Diolch i Dduw fod y dosbarth hwn o bobl yn dal i fodoli heddiw. Yr rhai ar yn adolyg yma yn 2024 a syrthiant i lawr ac addolant yr Iesu fel y doethion. Rhyfeddu ato, ei garu a'i addoli. A dyna'n braint ninau heddiw. Cofio amdano a diolch amdano. Cofio ei gariad a diolch am ei gariad. Gwyn ein byd ni, os ceir ni yn y dosbarth hwnnw, byddwn mewn cwmni mawr ac ardderchog sydd ar hyd a lled yn byd heddiw. Un Iesu Grist gafodd y byd. Un gwaredwr bychan. Achos weithiau mae un yn ddigon. Dim ond un i'n caru'n llwyr, a heno mae hwnnw'n ein yn aros, ei bod hi'n hwyr, mwyn ei enw. A dwi'n gorffen eto gyda gweddi. Tyrd o Dduw, tyrd yn agos idd fi dan gysgod rhagfyr. Boed i bob un ohonom sydd yn gaeth i'r sioed ymhorol a'r marweiddra parselog, chwilio mlonyddwch fel y bugeiliaid mwyn, a chlywed y gan o goniant o'r nef. Dduw, ffynhonnell gweledigaeth, fe ddatgelwyd y ddyfodiad ymhlith y cenhedloedd ar lun Mair, nid ymhlith y pwerus ar dylanwadol. Rho'r gras i ni dy geisio lle gellir dy ganfod, mwyn iddo thineb honedig y byd hwn gael ei selhau, i ddarganfod dy lawenydd anisgwyl di. Boed i ni wrando unwaith yn rhagor, am y sibrydion o bresenoldeb Duw yn ein plith, yn yr oriau arbennig rheini pan gawn gip ar y gwir nadolig unwaith eto, a boed i oleini'r wyl hon, o leo pob agwedd o'n bywydau. Amen.